Opama niyan na nasisita pamon na makatontot ka sa kano ilmo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pnggolaan tano niyan sagona na tanda niyan sa mabagl i opama niyan na kaptsosoporta no langon o manga taw siya, na ndo so pamagkamal kano niyan a dalpa, sa opama niyan na kaisa silan sa kano kaptsolong, sa kano panon anan i kaisa ko kapagagama. Tanda ito sa mabagl kaniyan a ukhuwah fillah. Maana so katharo ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, mathalul ukhuwati fillahi kamathalil yad wal ain. Na kaopama ko ni, opama niyan na kadosol pa niyan, katatabangay pa niyan sa kano agama Islam, kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa maana na kaopama sa lima nando mata. Amay ko ngka so mata ka, opama niyan na makoliyang, ha? Opama niyan na paglowan, na masahatil yad. Opama niyan na amin, atawa ka ponasn o lima, so lowan to opama niyan na bagokit lo kano mata. Go pman o kasakitan so lima na makoliyang so opama niyan na mata. Aya niyan maana na niyan ba pnggolaan tano niyan na tanda niyan sa opama niyan na mabagl so kaptsosoporta no manga kangonotan siya sa kano niyan a program tano. Sagona niyan katitimpoan tano na siya tano sa Ramadan. Alhamdulillah, na kasampay so manga omor tano. Masla i niyan a nataboan tano a mawsimul khairat. Opama niyan na pangakopan sa kano mapiya. Ha? Tinitaw a tolanan iyan so ibadah, simba niyan sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Ta'ala skaniyan dn i makaontong. Ha? Di dn malogi. Aya siya mapasang a manggola, mokit so Ramadan na da bon maampon so kamaradosan tano. Mangni tano kano Allah Ta'ala sa amponan iyan so opama niyan na kadosan tano a nanggalbk tano sa matawbat, maampon sa pasorgaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyan ba so olan-olan a Shahrul Qur'an. Initolon ba niyan Qur'an ba niyan sa timpo na Ramadan. Siya sa kano hadith o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabap sa kano kalbihan, kapiyanan o kabatiya sa kano Qur'an, tig iyan sa, "Yu'ta ar-rajulu fi qabrihi, fa idha utiya min qibali ra'sihi, dafa'athu tilawatul Qur'an." Ndod i kapatay tano, i di ken tano san sa kobor anan, ka da man. Da man babawangan tano aya tabiya na samba. Opama ka abongan ta i idad tano maya, manga 300 years. Matay tano kon. Ha? Na ndod i kapatay tano, na makombad i langon a makagkidsan. Ha? Ngimbo mbalangan a makagkidsan sa kobor anan i di tano matala. Ogaid na so taw a mabagel i kinabatiya niyan sa Qur'an, inilangag iyan so Qur'an, ha? Kaslaslan na niya ba Ramadan ba niyan, sa timan a harap i mabatiya niyan ka san. Na ngini penggolan o Qur'an, dafa'athul Qur'an. Opama ka siya makasongo sa tampal sa olo i makagkid sa kano sekahan sa kobor anan, ya pendipin sa sengkana so kinabatiya niyan ka sa kano Qur'an. Hadith ini a sahih. Ha, initashih, hadith a nakapoon kani Abi Hurairah, a initashih ni Albani. Ha? Opama ka siya manam makabon i opama niyan na makagkid, semiksasel ka sa tampal sa lima, na dafa'athus sadaqah. Ya manam pendipensel ka na so sadaqah ngka. Na sagona ba niyan na maftuh, ha? Teni madakel i opama na malo pn so sobra i tamok i na open. Ha? Makapaboka ka sa sakataw a taw. Na so balas iyan na mana bon seka a opama na ika-duplicate ngka. Na ngikalangan ko ni taw a miyad ni kanakil na opama na papelapis ngka. O di takep-takep i makowa ngka. So Qur'an na no so powasa na yashfi'ani lil abdi yawmal qiyamah. Ha? Apasen tano i so Qur'an ba niyan, aya ba i makasapaat sa lekitano. Apasen tano so powasa tano sa masapaat tano niyan sa hadapan kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kaya sa sompat a hadith a niyan, opama o siya makabon i opama niyan na kasiksan, makagkid sa kano tampal sa ay, na aya manam sa mapendipen na so bagel o simba ngka kinaangen ka sa masgit. Telo timan, kabatiya sa Qur'an, Ikadowa lon na so kabago kadsadaka, ikatlo na kaagay sa masgit. Niya ba na mbaglan tano ka, niya ba i katawan ko sii opama niyan na makadipende rktano sa kano langon o kamarasayan a gagdam tano san sa kobor anan. Ona na di ko kalodapan i pagdiwang ko di pmbitiyarai sa rktano a maratibus sawm. Na bangkang ko skano sa kadtanon i Imam Shafi'i rahimahullah. Adn isa a timpo a inidsa skaniyan. Ya Imam, dallana ala wajibin wa awjab wa ajib wa a'jab wa sa'bun wa as'ab wa qaribun wa aqrab. Ha? Tago tano sa ginawa. Na talo si Imam Shafi'i rahimahullah. Si Imam Shafi'i, isa skaniyan a madhab, pagigilingan sa kano okit, imam, a ptingadan tano sa bontal a kapagagama tano. Si Imam Shafi'i sa kano kapra kadtalo ron, na pat lagompan, ndod i kinabalig iyan na kangagn sa Qur'an. Sabap sa kano bagl o tiyakap o lokes iyan. Mana bo si Imam Ahmad rahimahullah. Si Imam Ahmad rahimahullah na manaotepan na kangagn sa Qur'an. Siya, iyan na mando na si ina niyan mismo. Taman sa si ina niyan na bagonot roo sa masgit. Niya ba ina niyan a opama niyan na naka-jackpot a ina. Ha? Skaniyan mismo i konotan a opama niyan na pamando kano wata niyan. Manaot pn iyan a manga taw, si Imam Shafi'i no si Imam Ahmad, na nakangagn sa Qur'an. Tinawpikan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a basin, siran i natingada tano sa bontal a kapagagama. Ha? Natarbiya so wata. Siya sa rktano na antonaa na manaot pn so wata na close open, ipagkapamando ta. Ha? Bali, go pkasla mambo a ptakan ka pag-close, ka steady na open. Ha? Masla problema. Ha? Inidsa skaniyan i Imam Shafi'i rahimahullah so wajib. Ngin ba kon i pinakawajib? Ngin i wajib, na ndo pinakawajib. Na ndo makagaip, ndo pinakamakagaip. Aya ba manga question niyan, answeran tano tano niyan. Sa kadtalo ni Imam Shafi'i rahimahullah. Wa sa'bun, malgn, wa as'ab, ismu tafdil, pinakamalgn. Wa qaribun, masikn, wa aqrab, ndo pinakamasikn. Iyan i nadtalo kano niya ba manga question, na tig iyan siya, "Wajibun nasi an yatubu." Aya kon wajib siya kano manga taw na katawbat. Ano dana? Ndo kon anto ka kailangan tano i katawbat. Kagiya na oman ka ina na tatalipenda ka bo sa ibadah. Di ka bo ged dolan sa kano ibadah sa kano Allahu Ta'ala, pakandosa ka. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a kapmbinang i opama niyan na kabangalin iyan sa ampon sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa natalo sa ayatan, na lapit, na opama niyan na ampon iyan i dosa niyan sa kano onaan a opama niyan na dapat matay. Na skita, di ta katawan o ndo tano taman sa ibadah, na ndo kon a niya ka di ta makapangalin sa ampon sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Tubu ilallahi tawbatan nasuha. Apasn tano i kinalodop a Ramadan aya, na so onaan a da pn makalodop na malo adn i sopak-sopak ta sa agama ta. Kan pn anto a gagawii ka kin'g ta bo i bagbangan sa masgit a. Na da bo palin ta sa kano btinagan ta. Go makalodop i Ramadan, alhamdulillah, malo migabagr kagiya iniktan so shaytan, ha? Na kailangan sa niya ba na toron ba i ma-focus, toron ba i maka-continue. Sa niya taman a kaliyo na Ramadan a niya na miyatoon ba. Sa bolong ka gapno so masgit, na insha Allah ta'ala taman sa ka-graduate tano sa kano Ramadan a na miyatoon, mapno i masgit. Kna, opama na di ka popos Ramadan, na. Di. Balingan man so dati a gawii, ha? Ingatan tano i mana mamanggolatan. Wajibun nas, na amay wajib kano manga taw, na tawbat silan, mangni silan sa ampon kano Allah subhanahu wa ta'ala. Oto ba i kaisan to. Ogaid tig i Imam Shafi'i, na aya mas pinakawajib na tarku dhunubi awjab. Walakin tarku adh-dhunub, ha? Awjab. Wajib into, ogaid na mas pinakawajib na so katagak sa kano kadosaan. Katagak sa kano opama niyan na karimbanan. Kadosaan. Di kalinian o Allah subhanahu wa ta'ala. Nasisita baglan tano i kapangni tano sa tawbat kano Allahu Ta'ala, tawbat tano. Ikadowa ron na mananggila tano. Kami kaptawbat, kaptalo na ngalibo. Ha? Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Ptalo na dira tano i la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Inonta na so, opama niyan na so galbk tano na di bon, di pagonot kano ptalon tano. Na amay ka maito ba, na kna ka ptawbat a tito. Ha? Kna ka ptawbat. Ha? Wajibun nasi an yatubu, walakin tarkudh dhunubi awjab. Question a to tig iyan a so makagip, no so pinakamakagip. Wa ajibun wa a'jab. Na tig iyan sa, "Wad dahru fi tasarrufihi ajibun." Niya ba i kapdilng a doniya ba niya, langon a khailay tano niya a makitsan i improvement, minsan a opama niyan na kasabalangan tano sa oyawid sa doniya, na langon ba nan tig i Imam Shafi'i na makagip. Makagip. Igira tlo kano Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na da a pmbagdaan o kami taman sa onta. Bagdaan. Sagona, pamakalton i opama niyan pn na potaw. Sa manga sa lagat anan, anda ni kowan a, lansa anan. Ini mo sa niyan bontal ini di ngka mailay. Anan sa kakomplitoan. Anan sa lagat anan, sagona. Ha? Magitsan i truck, motor, minsan, na langon a niya ba na tatawwur o dunyawi. Improve o dalpa. Na makagip ba niya ba? Okay, na aya mas makagip, ha? Tig i Imam Shafi'i, na wa ghaflatun nasi anhu a'jab. So katalipndan o taw sa di niyan kwintaan i ginawa niyan, sa giyangkai niyan ba niya katon ba katadn iyan, na di niyan opama niyan na dolanan so simba niyan sa kano Allahu Ta'ala, ka aya niyan bo pangatadn na so kapiya o khailay niyan na kagdami na kakowa niyan, na problema ka to ba mas makagip. Ndo i kapatay ngka, tagakn ki langon a namba. Apiya ngini kapiya na service nga, tabiya sa manga operator akin a niya. Apiya sa timan sa ba, tayr a di ngka matapik. Miyatapngan ko na iyonot i tayr. Mas na problema di na. Di ngka matapik, apiya sa opo sa mabalina. Aya ngka bo matapik. Ha? Na mapoti a balkas. O di ba na sapot. Langon ba nan, prepare langon-langon. Prepare dn i opama niyan na so mapoti, pngkapasal kita no so niyog, so lopa, ndo kapakalbng, langon na prepare. Aya bo da maka-prepare a ska. Ha? Kagiya kami ito na ingatan tano. Aya opama niyan na kalipatanan tano, makowa tano na bintiyanan a doniya. Ikadowa, pd ba na so malgn. Initsabon sa rkaniyan so malgn. Ndo ngini pinakamalgn. Inansaran iyan, tig iyan sa, "Was-sabru 'indal masa'ib sa'bun." So kasabar ko kano langolangon, opama niyan na manga batalowan, ha? Manga batalowan kano taw na margn ba oto a. Margn, ha? Margn. Okay, na aya pinakamas margn na so kasagad o langon o galbk a kailangan a makakowa ron so taw sa kamapiyanan na di manggalbk. Ha? Walakin fawatus thawabi aswab. Ha? Ha? Aswab. Atawa ka as'ab. So kasagad o langon o galbk a mapiya, miyabasa pnggoran tano ba na Ramadan, niya man, a ngimo sa barangan, matay ka sa Qur'an, mbalasan ka o Allahu Ta'ala, manadaka ka, taro ka sa mapiya, ha? Kalimatun tayyibah sadaqah, na pakakowa ka sa balas no. Ogaid a amengka, opama niyan na di ngka binikwintan, na anto ba mapasang anto manggola, minokit so langon o mapiya a galbk, na da na kowan ngka ron. Problema masla. Initsaron anto a tig iyan sa, wa qaribun wa aqrab. So masikn, na ano so pinakamasikn. Na tig iyan sa langon a gadsinganin. Kumbaga, pangarap o taw na mapakay a, opama niyan na mabnal, makowa niyan. Kasikn, makowa skaniyan. Oto kagiya aya bo di ron kapkapas na amengka di niyan bo pnggalbk. Nggalbk kaniyan na, kna possible i makowa niyan. Ogaid na aya pinakamasikn na so kapatay. Wal mautu min duni dhalika aqrab. Kagiya kami ito na bitiyara ni Imam Shafi'i rahimahullah, na sisita na kapatikan tano sa kakowayan tano sa gona sa kano oyagoyag tano. Kagiya kami ito na lodapan ko i pmbitiyaran ko niyan sa rktano sa pito oras, na labit sa kitab a Mukhtasar, Minhajul Qasidin, ika-safha ika-44, aya on tima'lif na si Imam Ibn Qudamah. Si Ibn Qudamah na isa skaniyan sa kano manga molid i Ibn Taymiyyah. Aya niyan ba niyan tagapeda na si Ibn Qayyim rahimahullah. Itashih bo o manga ulama tano niyan. Pipitiyalan iyan i bontal a kinapangkapangkat o opama niyan na pahala no kapkakowa o taw sa kano kapowasa niyan. Aya niyan oto kadaloon a tig iyan, wa lis-sawmi thalathu maratiba. So kapowasa na telo ka klasi, telo ka martaba, telo ka pangkatan. Ikaisa ron a pangkatan iyan na sawmul umum. Sawmul umum. Ikadowa a pangkatan iyan na wa sawmul khusus. Ikatelo a pangkatan iyan na wa sawmu khususal khusus. Niya ba telo timan a niya na di tano siya ba pakaligtas sa bontal pangkatan o kapowasa. Ikaisa niyan na tig iyan a sawmul umum. Inipetharoon a sawmul umum. Siya ba pengganat i level a kapkakowa tano sa pahala. Ikaisa nan na tig iyan sa, aya petharoon a sawmul umum na kafful batni wal farji an qada'i shahwa. So kakompen o taw sa kano opama niyan kapegkanin so tiyan iyan. Niya ba, kakompen o taw sa kano tiyan iyan sa di kadaleman, makokit kano ngalin iyan, mito bon so shahwa niyan, so lilini niyan, sa opama niyan di niyan oto makatonay sa di timpo na Ramadan. Niya ba a kapowasa na madakel i pakagagal on. Ha? Apiya wata, na opama niyan na papowasan ka, na possible i magaga din ba na, kompenin i koyag iyan kakanin, sa opama niyan, sanggilaan i pegkenan na makowa niyan. Mito bon so areng kaloma niyan, magitsan i mangoda na no mama, mangoda a areng kaloma niyan, da kaloma niyan, na mapakay makontrol iyan i ginawa niyan. Sa kano di niyan pamona makontak si kaloma niyan sa kano niya ba timpo na Ramadan. Niya ba ikaisa niya a opama niyan na pangkatan. So, amin ka niya bo pebontal a kapowasa, sa opama niyan na di ka amongan a kapeda, nasisita kailangan sa kano timpo na Ramadan, na niya so step one a opama niyan na kapowasa. Ha? Opama niyan na di kena pamongged a tito-tito a mipowasa so taw. Kagiya da niyan masampolna. Ogaid na siya tano sa ikadowa niyan. Manga gambira kina ka oras niyan sa maya. Sita ya menggo oras al kinin. Aya niyan ikadowa na tig iyan sa wa amma sawmul khusus. Aya petharoon a sawmul khusus, so pinakataratanto a kapopowasan o taw na ikaisa. Fahuwa kaffun nazar. So kapowasan o taw sa pengganat sa di pegkan, mito bo i di niyan pagomain si kaloma niyan, pegkontrol niyan so ginawa niyan, a bago kapangilay, kailay niyan, na papopowasan iyan. Kena man iyan a petharoon na ipapedang sa kagabian. Ne, di powasa ko a hamaya, di ako pambagilay. Kena di petharoon, kasobra ka man naman. Aya petharoon anan, na opama katawan tano i ganggola sa sawalay niya, o kasi ga, tingpandar ka bo na kamapiya bo na ikowan, ha? Ni gagelen ka bo. Ikarakrak lagi alin ka sana. Lo ka ron sa babaya, kulang gid sa kapmbabal ka sa. Wala nga ngan ka bo na nalo, mapakapoko si makatan ka. Sa mana timpo na Ramadan. Da makapowasa so mata niyan. Niya sarahan ni kapmbitiyarai tano na, nasisita, amalo tano makomben so mata tano. Anan to aya manggola na powasa tano na begetsik gid. Ya, ilingiling o balaga sa mapoti na, aya niyan kinadonggo, di niyan kakilala. Ipanganap ko kano Allah Ta'ala, ila kami po, pamabalkas kami tawanan sa, inokit nga sanin sa manga maltsik, ingin ka ron, ya, usto, di niyan kakalini amina, ya. Minami pamabalkas sa laki, ya, pamuli na kwantan, ya. So nasisita a pego mata na makapowasa. Ikadowa na a pego lisan. Niya ba? Fahuwa kaffun nazar, nando wal lisan. A pego dila. A pego dila na papapowasan bon. Kena maito basa, kena man aya petharoon iyan. Maya petharoon i ustad na di ko mapetharoon i dila, na di ako mamaw ko. Kabiyan sa ko na, kaya minta sa kaya, ito ba. Kena di petharoon, ogaid a, malo ka, timing i langon a petharoon ngka na. Lagi, lagi sa skin, skin o manga babay, go siya makapagilay na mel, taka, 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 taka. Na, problema masla. Yan ka na dalawa, opama niyan na di na kaliyo sa kano nasisita petharoon. Aya pn a kinalabit on, aya pagadilan a kapphowasa. Na tabi-tabiya bo na apiya Ramadan na langon a kdo na pagidsan iyan na ipri. Mosiyal on sa sallallahu alaihi, na langon a pinamolabit insan i. Na ingati ka ka ghiba, na mitawag ron na ghiba. Na ghiba a dalon na makabinasa. Di mapiya, di kalinan a agama Islam. Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ha, kagiya aya ini ko ibilid na mana ka, opama ka minatay, minatay na, mana nga pagkanan, kangga ko na. Pagkangga sa minatay. Di ito mapiya i pnggolalan. Nasisita na di ba ito manggalbk, kagiya ndo di mabinasa so powasa tano. Wa kafful lisan. Kompnan so dila sa kano kowan. Aya i sambil on na kapatay sa Qur'an. Kataro sa mapiya. Opama wata na kapakay pamando. Aya ba Ramadan ba niyan na kna ba ali ka pamandoy. Kna aya no pipamandoy na langon a kowan a. Kasibay kano. Miyatoon bo so lima. Wal yad war rijl. Miyatoon bo so lima na malo kompnan pn. Kagiya aya sa problema masla miyatoon ba sa bitiya ni Ustadh sa Ghazwul Fikri, sa garan gili gina karsada niyan sa gona, na pno na tabiya sa manga ngoda niyan. Salakaw i galbk iyan, ka kna Qur'an. Ka na sabiyan a games, na maglilimay. Kagagabiyan, na pagolog ko sa ngani, singko-singko na. Na ndo na taman. Saan ka bo ba-bright, tig i ustadh. Saan ka bo matagl sa na magalbk. Na mingka, manamo ba, na di ngka katawan i panon i kapagisg a agama ngka. Ka migkatagl ka na bo sa kang-games. Na da ron pinaka-popular a pagi-games ka ska. Ino oto i bantogan o kakowa. Ha? So, nasisita, makompn so lawas, so lima, no so ay sa kanggalbk sa manga mayabang. Pd pn na as-sam', tangila, ha? Apiya ko tangila na papopowasan bon. Papopowasan sa di makikinig sa manga maharam. Gon ka siya o ba na libangan i music. Dori ka gagram sa maya, sanggapan sa manga love song anan opama. Na sekarin ka mambo nag-gram i kowan na malolon dn. Natinggas so Ramadan. Bpipinana ka, nasisita pakagamatan o, ipilita kano Allahu Ta'ala, opama niyan na so kinapakagamatan o malinis. Ha? Pkompn i tangila sa di makakinig sa maito ba i manga opama niyan na kambitiyarai a di kalinian o agama Islam, na maito bo so kapamakikinig sa di kalinian o agama Islam. Manga music anan na namba na, aya osto a pimbitiyarai a manga ulama i di dn ta pakikinegn. No so langolangon opama niyan na makakowa so lawas oto sa kabaradosan na kompnen. Na namba i ikadowa i step, a opama niyan na atolan, ha, bangkatan a kapopowasa niyan. Na mingka, san tano bo na taman sa level 1 anan, nasisita, mi-step tano. Ha, kagina, malo, di kina giyan mabagr i padsan o kapopowasa tano. Ikatlo a niyan, na pinakaimportante. A nasisita, misaisa tano siya ba? Na, fahuwa sawmul khusus al khusus. Ha? Papopowasan ngka, aya niyan piyanandalm, na so a pagpopowasan ngka, a pagpamosongan ngka, na pabagamongan ngka popowasa. Sa kna ngka aya pagpintan, pamikirin i ndaw sa na kowan ka, aya ngka pan popokosan, ba giyoto on pamosongan ngka, na so simba sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taman kano pamosongan. Adn anto a, bagi ka ka ba, poponan ka daan pnggolan, ko kira sa ako i pagpintan ngka. Minor mo na sa kanya sa muna. Ikatlo, gawiyata di mo ni text ko na. Allahu Akbar. Salakaw ba sa niyan pagpintan ngka, di ka mipowasa ka mambo. Di, pwede ka, di ako pnggolan ko, kira lowi pamosongan ngka. Sa manga text anto. Ito nakasend bo na taw ka da. Ha? Di kna, opama niyan na kamangpowasa so pamosongan ngka ka lobos sa malay na bawangan. So niya ba, nasisita, focus kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa, na wal afkar al mub'ida anillah wa kaffuhu amma siwahu, siwa Allah Subhanahu wa Ta'ala bil kulliyah. Opama niyan na taman kano kapamikir na pabagamongan ngka popowasa. Nasisita, maapas to niya ba ka, no, ma-level up. Level up i opama niyan na kakowa tano sa kano bontal o kapowasa. Kagina ka maito na di ko ngka pkandon, opama bitiyarai ko siya, dalilin sa Qur'an ago sunnah, maito so manga sahaba, na anto so manga, anto so kamamanosiya, opama ka siya. Opama niyan na kanggiya gona, labi-labi sa manga kadalo o manga imam tano, na pangangabatan tano ka so tawfiq o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maito, imbalingan ko sa rkano so salam. Shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran Ustaz, sii ko oto a mapiya a kalimat, odi na mapiya a bitiyara. Tolma so Sheikh tano, si Sheikh Abdullah Dalgan. Skaniyan i paganayan a nakanggir kitano sa Muhadara Islamiyah. Isa ito skaniyan a pamando siya sa Darul Arqam, yani ipamando siya ko manga wata tano na loga. Samaya na adn iran a loga ki Sheikh Harun Alumpang, siya sa Darul Arqam na ongoing samaya kabaginrolan iyan. Bali aya samaya bidaya na dirasa na dowa kapad iyan, oriyan o kaboka siya ko olan-olan o Ramadan. Kagina ka maito na ahlan wa sahlan sa kinatalingoma na Sheikh tano niyan, mana si Sheikh Ali Dagandar. Aya osto na kagina-gina kon dn skaniyan san sa manga ligidan na di bo khajagipa. Na o di bo ka na singkili sa Aslam. O da nin masingkila di bnar katawan ka na kasangit sa manga tayra manga tarakanan. Na alhamdulillah, niya skaniyan na kaparamat asar kitano. Kagina ka maito na aya tano nitondog na kalimatul munasabah bon, ini maana na bitiyara a Muhadara Islamiyah siya makanggolalan sa muhadara. Sa aya ron makanggolalan na so Sheikh tano a nakaparamata sa rktano siya ko giyangkaya a magabi, mana si Sheikh Nuruddin Abdul Samad, aya ron maka-introduce siya ko background iyan na si Sheikh Harun Alumpang, falyatafaddal siyadatuhu ma'juran mashkura. Shukran Ustadh, jazakumullah khair. Paganay ron na shukran ko so langolangon skano, manga loks ko manga pagari ko niya ka, niya magmipinggapas, magatin ko diya ba symposium tano, alhamdulillah. Mani ko sa Allah Ta'ala, barasan o Allah Ta'ala sktano langon, ampon o Allah Ta'ala so manga dosa tano langon, pamakasorgaan tano langon o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali, insha Allah na barasan o Allah i paganay oto a miyakineg tano, a minggarik tano sa muhadara. Mana sagona na pakatondogan iyan, pakanggarik tano sa muhadara. Ha? Alhamdulillah, adn pn a pamakaoma manga ulama. Miyakaoma dn a sakataw a ulama, Sheikh Khalid Dagandar. Bali, pakatondog iyan muhadara tano na kilalan tano. Ka diya ba ulama na mana so kowan na pd ko manga inenggan o Allahu Ta'ala sa kowan. Oway, pamana na katinggian, ka yatim baya, yatim, ilo, oway, siya sa Markaz Ibn Taymiyyah. Siya ko timpo a kapangagiran sa yatim a maitag pn na sakn i kapapantagan a Mudirul Aitam sa Ibn Taymiyyah, Markaz. Na diya ba, skaniyan ba, na miyakapasad sa, miyakalangag sa Qur'an, ka yatim, palangag sa Qur'an, na miyakapasad sa sanawi, sa Markaz Ibn Taymiyyah, na miyakapangagi sa Jamiah Islamiyah sa Madinah Al-Munawwarah. Na miyaulama, alhamdulillah. Oway. Na kilalan tano ba skaniyan, skaniyan i kapapantagan na kowan, Amirul Mal sa kowan, Jamiat Malik sa Markaz Ibn Taymiyyah, Markaz Ibn Taymiyyah sa kowan, skaniyan i pzagad sa kuliah. Oway, skaniyan i pzagad sa kuliah sa Markaz Ibn Taymiyyah, na membro pn skaniyan na Hayatul Ulama. Oway, na kilala tano siya, ka miyakapangamong pn ba rktano. Oway, kataya ba, piyakano tiya mon so pamilya niyan, na miyakapangamong ba rktano. Oway, kna salakaw rktano a partner iyan. Oway, kna salakaw rktano a pagari. Oway, bali miyakapangamong ba rktano. Na inggi ko dn rkano. Ulama tano, sosto na pd aya ko ba na so kowan na legacy. Oway, kipmamaslata, na adn a mana so kowan na miyakaokit rkta, miyaolamba dn sagona. Oway, na falyatafaddal, falyatafaddal mashkuran, Sheikh Nuruddin Abdul Samad, kharij min Kulliyat Usuluddin, Jamiah Islamiyah, Qism al-Aqidah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alladhi ja'ala shahra Ramadana shahrat tanafus fi fi'lil khairati wa tarkil munkarat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa ala alihi wa ala ashabihi, wa ala man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, ahibbati fillah, as'adallahu awqatakum fi hadhihil lailatis sharifatil mubarakah. Fa aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya dn paganayan siya na sokor tano kano Allah subhanahu wa ta'ala, ka na timotimo tano sa maya ba i palas iyan. Ka opama ilayn ka sagona na madakl i manga taw a na timotimo, ogaid a kna aya niran pidtimotimoan i kadjawapan a kalilinian siran o Kadnan iran. Ikadowa na pdsokoran ko si Ustadh Harun Alempang, angkatimbang a sana ko ba migkataw sa alipan. Ka skami i first batch sa Markaz, taga pd ako bon si Kap, di ta kataw, gatanodan ako ninan ko anak Kapan iya. Skami i pagampaganay na manga estudyante siya sa Markaz. Sa maito ba sa bitiyalan iyan siya kami sa Aitam. Taman pn sa so mudarris iyan ba sakataw, si Muhammad Abubakar, di ko skaninan ko gailay. Ha? Na skaniyan bo i pd a nakatarbiya sa rkami. Balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa kanonto a aya maito a kinatiyakap o. So niya ba manga kotika, na aya ko nambaloto sa pd o waloto, ha? A mambitiyala ko sa rkano, na makamana-mana idsa iniya, idsa sa rkano. Aya ba anto idsa na, limadha nasumu shahra Ramadan? Ndo kn kapphowasa tano sa olan-olan a Ramadan? Madakl giya di olan-olan a niya, 12 a olan-olan. Nginto kapphowasa tano sa olan-olan a Ramadan? Oman i isa, idsa niyan i ginawa niyan. Nginto iyan ka kapphowasa na kagiya na pphowasa i pagobayan ngka? Nginto iyan ka kapphowasa na kagiya na so kapphowasa na gamot? Atawa ka ikayan ka i di kapphowasa na oman i isa na magaga niyan mansar. Limadha nasumu shahra Ramadan al-mubarak? Ndo kn kapphowasa tano? Ngin i kahanda tano sa kapphowasa tano? Ipangkat ngka ngin i kahanda o Allahu Ta'ala sa iniwagib ini kapphowasa. Ha? Sa iniwagib o Allahu Ta'ala so kapphowasa sa ikadowa lagon sa kano kinambakwit iyan siya sa Madinah. Anda nga katawan tano i so Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya skaniyan pggalbn sa Makkah. Gona skaniyan pmbakwit na siya kano ikadowa lagon a kinambakwit iyan na nakatolon i ayatan, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Nto ka mipowasa siran. Sa siya na tago sa olan-olan a Ramadan. Sa aya okit a kapphowasa iran na dowa timan i okit iyan. Siya kano pagampaganayan a lagon, na aya niyan okit a dowa timan i kapphowasa o manga Muslim sa niya ba a timpo. Aya ikaisa na maya ba sa kapphowasa tano ba niya. Ha? Aya ikadowa, na khapakay a bagenggay ka sa fidya atawa ka pembayag ka, ganti na kapphowasa. So aden tamok in, di pegkiyog magotem, na khapakay a mayad sekanin. Niya ba na kapila lagon a maya ba i sistema a kinawagib o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kahanda o Allah subhanahu wa ta'ala na kagina ndo di kabagoan so taw. Kagina amay ka iniwagib in sa pol a kinawagib, na mapakay a di magaga o ummat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabagoan siran. Mamba i okit. Aya maito kabowagib o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo man so kinawagib sa kadsambayang. Ha? Ka step by step. Di kena tinimbal o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka madakel i ayatan. Na maito bo mba so kinawagib atawa ka kinasapal in sa kainom sa makalangot. Ha? Na kena bon tinimbal o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nin maana, na aya det kano manga du'at, na nda'wa siran sa aya okit aya okitan na bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Kagina ka maito manga losog ko sa tiyang kano a agama Islam, na labit sa hadith i so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giya Giyamat a minanik sekanin siya kano mimbar. Aya btad a mimbar a so ptindgan in siya kano kapangotabaan in. Sagona sekanin makapangkat ko ikaisa a pangkatan na aya nin pitharo a amin. Taman sa minangkat sa ikadowa na aya nin bon pitharo a amin. Taman sa ikatlo na aya nin bon pitharo a amin. Gona makapasad siran dsambayang, makapasad mangotba, taman sa nakapasad siran dsambayang, ka Giyamat ini a ba natabo. Da makatigl so isa kano sahaba. An sa tig iyan, "Ya Rasulullah, ala man amant?" Nginto ka nag-amin ka tig iyan sa nakatlo? Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan, na kaoma sa raki tig iyan so Jibril alaihis salatu wassalam. Sa aya nin pitharo, na tig iyan, "Raghima anfu abdin adraka walidayhi falam yudkhilahul jannah." Na aya ko tig iyan pitharo a amin. Aya nin maana oto na logi lomogi tig iyan so taw. Logi lomogi so taw a nasoot in so dowa a lokes in, atawa ka isa kano dowa a lokes in a da sekanin makasorga sabap kano dowa a lokes in. Aya nin maana na ped a gadsabapan a kalodep a taw sa sorga na amay ngka ka pipiyanan ka so lokes ngka. Allahu Akbar. Ha? Di bo pila-pila i manga taw a amay ngka matowa den i lokes in, na aden anto i kamamalan in, aden anto i kayan in, na kena bo sengka ped a kadsabapan a kasorgaan a taw na amay ngka ikalimo nin so lokes in. So Allah subhanahu wa ta'ala inisogo nin i kasimba sa rekanin. Aya nin initondog na kakalimo sa dowa a lokes. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Ilay no man, ha? "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." So kasorgaan na siya kano kababaan o palo no manga ina no. Logi lomogi tig o Jibril so taw a nasoot in so dowa atawa ka isa kano lokes in a da makalodep sekanin sa sorga. Aya ko pitharo tig o Nabi a amin. Ha? Namba ikaisa pangkatan anto. Aya ikadowa, aya tig iyan ikadowa a kinadalo ko sa amin. Na aya nin tig iyan pitharo, ha? Na raghima anfu abdin dhukirta indahu falam yusalli alaik. Logi lomogi tig iyan i taw atawa ka oripen a linabit so ngalan ngka, oriyan in na da salawat. Ha? Da salawat sa reka. Ilay no man manga losog ko sa tiyang kano a agama Islam. Ngin a kapedo a tadem, ngin a kapedo i pedalo na kasalawat kano Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sangat i kasalaan a pahala nin roo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Siya sa maana na hadith, ha? Na oman salawatan so Nabi, na ipembalingan o Allahu Ta'ala so ngiyawa nin siya kano lawas in. Ka asal bo a kasoriyan in so ontoba a simalawat sa rekanin. Ha? "Man salla alayya," tig o Nabi, "sallallahu alayhi biha ashra." Antayin i taw a samalawat sa raki, na aya pedsalawat sa reka so Allahu Ta'ala sa maka-10 matakep i kasalawat in sa reka. Madakel giyai di todtolan. Ha? Sa okit a kasalawat, ngin a kapiya di bedalo na kasalawat. Sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatu wassalam, atawa ka Allahumma salli ala Muhammad, atawa ka namba pembatiyan ka nan siya sa at-tashahhud. Namba i pedalo na kasalawat. Madakel i todtolan san. Ha? Sa pedalo na kasalawat a sangat i kasalaan a pahala nin roo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aden a towa amay ka aden di ngka gangatan odan, na aya kabolabit a Allahumma salli ala Muhammad. Ka gapakay a imbalingan sa reka o Allahu Ta'ala so memory ngka. Aywa. Namba ikadowa tig o Nabi a, ha? Ikadowa a kinapagamin ko, na go ko tig iyan pepangkat sa ikadowa a pangkatan ontoba a mimbar ko, na aya nin pitharo a logi lomogi tig iyan i taw, ha? A linabit so ngalan ngka a da salawat sa reka. Aya maito kano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ikatlo tig iyan a kinadalo ko sa amin. Ha? Na tig iyan, "Raghima anfu abdin adrakahu Ramadan falam yughfar lahu." Ha? Logi lomogi i oripen a nasoto olan-olan o Ramadan. Taman sa ginanatan sekaniyan o olan-olan o Ramadan a da maampon i kadosaan iyan. Ha? Aya nin maana na sagona na timpo a aya maito kabagampon sa kadosaan. Dowandowan nin den i taw a dili manamikal sa pedtalon a kanggalebek sa mapiya, niya ba so olan-olan a ipedigi. Ha? Ipeggontes sa kano langon o mbalangan o galebek. Sa kena aya ko siya simba, aya maito kapowasa, kadsambayang, kaendaw i katawan ngka a kadsabapan a kasopeg ngka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka di ka giyan malini edsambayang a ostoden sa reka i lima timan anan a wakto. Ha? Aya kapangilaya so galebek a kalilinian ka a simba bon sa kano Allah subhanahu wa ta'ala. Mbalinganan tano i idsa tano anto. Limadha nasumu shahra Ramadan al-mubarak? Ha? Nginto kapebpowasa tano sa olan-olan o Ramadan? Masiken langon tano niyan a ka-attend. Ha? Na pebpowasa tano. Idsan tano kon i manga ginawa tano. Ngin i sabapan a kapebpowasa tano? Nginto paritiyaya tano kano Allahu Ta'ala? Nginto arap-arap tano sa makowa tano i balas sa kapebpowasa? Ha? Na aya tanda sa natalima i powasa ngka na endaw i kaganat o olan-olan o Ramadan, na so langon o galebek ngka a initagak ngka sa kano olan-olan o Ramadan na malalayon den i katagak ngka ron. Ha? Aya nin maana na opama ka di pakatidto i kahanna tano sa kapebpowasa, na iganat sagona aden pon na sama labi 10 gay. Na ombayan tano i niyat tano sa aya tano penggoniyatan sa kapebpowasa tano, na kagina inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala i pedtalonan iyan a kapowasa. Na endo kagina so taw a pebpowasa na da kaplisin a mapaloli nin so balas a ibagenggay o Allah subhanahu wa ta'ala. Ngin i kahanda o Allah subhanahu wa ta'ala sa kinawagib in sa kapebpowasa, entu bon sa, nan bon sa oriyan a ayatan anan. La'allakum tattaqun. Ha? Endo kano maaden a magilek kano kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina so manga taw a muttaqin, magilek kano Allah subhanahu wa ta'ala, na niya den ba i manga taw a niya a di siran madiyangdiyang siya sa doniya, aya nin kasarasara, na lo sa hadapan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka pan matay na katawan ka den i pakasorga ka. Madakel i ayatan, "Innal muttaqina fi jannatin." Ha? So manga taw a magilek kano Allahu Ta'ala na da den pakaidan on. Aya tabiya na makasorga siran. Inna lil muttaqina mafazan. So manga taw a magilek kano Allahu Ta'ala na da den pakaidan on, aya tabiya na makaontong siran sa doniya. Aya nin kasarasara na lo sa hadapan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maito na namba i tangga o Allah subhanahu wa ta'ala sa rekitano. Na aya tano mbaloyan na maaden tano siya kano grupo anto a namba a grupo na da den pakaidan on ka makapas den siya sa doniya, aya nin kasarasara lo sa hadapan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maito manga losog ko sa tiyang kano agama Islam, na aya tano mbitiyalan sa ped bo a bitiyala, na ngin i dait a nggalebeken a taw, atawa ka ngin i pinakamapiya a galebek siya ba sa olan-olan o Ramadan ba niyan. Ngin i pinakamapiya a galebek siya kano olan-olan o Ramadan. Mbalinganan ko ito i iniwagib so niya ba kinapowasa ba niyan, sa ikadowa lagon a kinambakwit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanodan tano a. Ikadowa lagon a kinambakwit in. Ika-624 siya kano kinambata kano Isa alayhis salatu wassalam. Tanodi no, ka di niyan ba masalin. Ikadowa lagon sa kano kinambakwit o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ika-624 siya kano kinambata kano Isa. Niya ba nan ko takwiman iyan. Niya sa miladi na 624. Inatabo niyan a lagon i kinawagib siya kano pedtalon ba niyan a kapowasa. Na, Ngin i manga galbk, masiken a apiya skano a katawan o. Ha? O ngin i galbk a manga mapiya sii sa olan-olan o Ramadan. Ha? Adn anto a tig o aya pinakamapiya sii ba kapowasa. Raqam wahid a kapowasa. Ha? Sii kano manga taw a pakagaga na aya pinakamapiya a galbk sa niya ba na kapowasa. Ha? So kapowasa na maito ba sa bitiyalan to nona. Di kna iyan ka bo pphowasaan i di ka kman, di ka minm, di ngka obayan i pamilya ngka sa malamag sa kano olan-olan o Ramadan. Ka aya titho a pphowasa na so langolangon o sokosokoan o lawas ngka na pphowasaan ka. Ha? "Man lam yada' qawla az-zuri wal amala bihi wal jahl, falaysa lillahi haja an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Ha? Antaa i taw a di niyan itagak so manga kadalo a di mapiya, kna amay ka timblan iyan, na kna nasisitan o Allahu Ta'ala i itagak ini kakan iyan go kainom iyan. Iyan maana na di makomplito i balas, atawa ka di balasan o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Madakl a kakin'g tano a manga indawan. Ha? Sa adn anto a di ka pgan, ogaid a sa lbo i bagilayn ngka. Na maito ba na bodjangan so, aya maito a kapphowasa ngka. Adn anto a di ka mambo, iyan ka bagilayn a mapiya, ogaid a sa lbo man i pkikin'gn ngka. Adn anto a salakaw i pgkaptan ngka, salakaw i blakawan ngka. Na itago ngka sa ginawa, iyan ngka bo kakowa sii kano ptharoon a kapphowasa ngka, na adn anto a 1% atawa ka 10% i kakowaan ngka a balas roo kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyan i maana na aya pinakamapiya a aya maito a nggalbkn o taw sii kano olan-olan o Ramadan, na so kapowasa niyan, sa iyan i pphowasaan na so langon o sokosokoan o lawas iyan, langolangon o goygoy niyan, na pphowasaan iyan. Ilay no man ka ndaw dn i kalodap a Ramadan, na aya dn kadadaklan, na adn anto na apiya so pnggalbk sa di mapiya na iptagak iyan sabap kano rispito niyan kano Ramadan. Iyan i maana na pd a pinakamapiya a pamando sa rktano na so ptharoon a olan-olan o Ramadan. Gapamando tano niyan sa kisaisa tano. Ha? Adn inibtad a oras a kapmboka na masiken oman isa ba gonot sa inibtad ba nan a orasan. Iyan maana gapamando tano niyan sa maisaisa so taw, dato atawa ka bndatoan, ngin san i rangko niyan, ha? Na apiya ngin a isawi kapmboka niyan, kagiya aya pakapamando o Ramadan sa rktano na so ptharoon a kaisaisa, na ndo kapagkabagl o paritiyaya sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii kano balas o powasa, na tig iyan, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." So taw a powasaan iyan so olan-olan o Ramadan, sa iyan i kapphowasa ron, na imanan, imanan billahi subhanahu wa ta'ala. Paritiyaya niyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Paginogoti niyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Di kna iyan i kapphowasa iyan oto ba i pgamamalan iyan. I adn anto so kagobayan iyan a pphowasa. Ha? Kna, ka iyan i kapphowasa na paritiyaya niyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Imanan wahtisaban, na ndo arap-arap iyan sa balas kano Allah subhanahu wa ta'ala, na da dn pakaidan on, aya tabiya na amponan o Allah ta'ala so kadosaan iyan. Ha? Amponan iyan so kadosaan iyan, sa ndaw i kaganat o olan-olan o Ramadan, na nakiling skaniyan mambo sa bago inimbata a da dn on kadosaan iyan, atawa ka iling-iling o banggala a mapoti, na sangat i kapoti niyan a da dn on tamak iyan. So taw anto a mipowasa kano olan-olan o Ramadan. Kagiya ka maito manga losog ko sa tiyang kano agama Islam, itago tano sa ginawa i so niya ba a kapphowasa tano, na aya tano pangnin kano Allah subhanahu wa ta'ala, na mapd so niya ba a kapphowasa tano, sa makomplito i balas a makowa tano, kasabotan tano ka so niya ba a powasa, atawa ka so langolangon o galbkan, na inisalig o Allah subhanahu wa ta'ala sii kano malaika i kabagenggay ron sa balas, aya tabiya na so powasa, ka aya ron mismo bagenggay sa rka sa balas na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikadowa a pinakamapiya a galbk sii kano olan-olan o Ramadan na so pthalon a kadtawbat. Ha? Adn sii kano manga ulama, aya niran pitharo na so shahru Ramadan na shahru tawbah. Ha? Olan-olan a ipthawbat kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Olan-olan a ipgombaya lo kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Olan-olan a iptsangkop ngka lo kano o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka dn pagitonga i kaslaan a kadosaan ka opama ka madakl i kadosaan ka. Di ka dn pagkwinta i kadakl a lalim ngka. Aya importante na thawbat ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Opama ka tanodan o adn sakataw a mama, iniya madakl i kabanotol on. Ha? Adn sakataw a mama a sangat i katalibonon in. Madakl i nabonon in. Taman sa nakasaot sa 99 i nabonon in. Na masla a kadosaan i kapamono. Gona makasaot sa 99 i kadakl a napatay nin, na da kapambaka na pagitong ini a thawbat skaniyan. Na aya nin na pagitongan na siya skaniyan mangay sa mama a balasimba kano oto ba a dalpa. Taman sa inangaya nin, na aya nin inangaya na abid. Aya ptharoon a abid a balasimba kano Allah subhanahu wa ta'ala. Go skaniyan makaoma kano niya ba a mama. Na aya nin pitharo a ngin aya tig iyan makatawbat ako pn. Na kapatay ako tig iyan sa 99. Na aya pitharo on oto ba a mama, oto ba a balasimba, na tig iyan di ka tig iyan makatawbat tig iyan ka sangat i kadakl a nabonon ka. Na iniamong ini oto ba mono, aya nin maana na nakasaot sa 100 i napatay nin. Gona makasaot sa 100 i napatay on niya ba a mama. Na aya nin bon na pagitong, na tig iyan, thawbat ako bon tig iyan. Mangiray ako man tig iyan sa salakaw sa inangayan ko niya. Na aya nin na angaya na alim. Aya ptharoon a alim, na masla i sabot iyan sa agama. Ha? Gona skaniyan bagangay sa alim. Taman sa inidsan iyan ngin aya tig iyan makatawbat ako pn, a nakapatay ako tig iyan sa 100 kataw a taw. Na aya pitharo on oto ba a alim, na da tig iyan makaongen sa rka sa katawbat ngka. Ka taman tig iyan a di makaoma i ngiyawan ka siya sa baklngan. Na ndo di tig iyan smdp i snang siya sa sbangan a opin pn tig iyan i kapthawbat roo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Gona nin makin'g a sangat i kinapiya na ginawa nin. Ha? Sangat i kinapiya na ginawa nin. Na aya pn pitharo on oto ba a alim. Ogaid tig iyan, na aya ko tig iyan makapangindaw sa rka, makapangosiyat sa rka na angay ka tig iyan sa niya a dalpa. Kagina so niya ba a dalpa tig iyan na aya madakl a manga taw na manga mapiya, balasimba kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina so katawbat siya kano manga nan kowan a kadosaan, na amay ngka ka di ka mapaling kano dalpa ngka, na malgn i katawbatan iyan. Siya ka bon kano dalpa oto a lo ka ba mindopang, na ndaw i kailay ngka on a apiya ngin a magkaldm ngka so galbk ngka. Ndaw i kailay ngka kano manga tagapdaan ngka. Sa aya maito a kapnggalbk sa sopak kano Allahu Ta'ala na apiya ngin a maakit ka bon. Ha? Aya maana na di ka makatangka kano oto ba a galbk. Tmo ba oto aya pitharo o alim na tig iyan, angay ka tig iyan sa dalpa a niya i ngalan iyan a dalpa. Gona so maito a pakangagann ta a todtol, na minangay kano oto ba a dalpa. Da kapangka gona skaniyan makalok, na naoma skaniyan a ajal, aya nin maana na minatay skaniyan. Gona skaniyan matay, na siya sa riwaya na kaoma sa rkaniyan i dowa kataw a malaika. Malaika a siya pn sa sorga. Na ndo malaika a siya pn sa naraka. Sa makamanamana pagagawaan iran so oto ba a aya maito a minatay. Sa aya tindg o taw sa, atawa ka malaika a siya pn sa naraka, na tig iyan siya inan makangay sa naraka ka sangat i kadakl a napatay nin. Aya manan ptharoon o taw sa sorga, atawa ka malaika a siya pn sa sorga, na tig iyan di tig iyan kagina nakanggonyat skaniyan, sa aya maito a pthawbat skaniyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Taman sa aya niran na pagayonan, na aya maito a tmbon so naganatan nin na ndo so bagangayan nin, ka ndo skaniyan na kasopeg a anto ba i makakowa ron a malaika. Pakangagann ta a todtol, na gona niran ptmbowa, na nakalamig bo skaniyan siya kano dalpa oto a bagangayan nin sa sasangkad. Na aya lon na kokoman, na aya nakakowa sa rkaniyan na so malaika a siya pn sa sorga. Namba i kalangin o manga losog ko sa tiyang kano agama Islam. Apiya ngin i kadosaan ka, ha? Na tawbat ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya makapira polo ngka manggalbk i satiman a kadosaan, na oman ka manggalbk a tawbat ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ka taman sa ska man i masmo sa katawbat ngka, na so Allah ta'ala na di sekanin masemo sa kaamponin sa reka. Namba i kalangino i kapangampon o Allah subhanahu wa ta'ala. Aden pen sa kataw a matoa a nakaoma siya kano Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa aya nin bo kabelalakaw na kagina aden todekin sa katoa nin. Sa aya nin pidtero a tig iyan, "Ya Rasulullah," di kena pen ya Rasulullah, "Ya Muhammad." Ka nakaoma sa rekanin a A'rabi, siya pegkalebon sa palaw. "Ya Muhammad," tig iyan, "aden sa raki," tig iyan, "i kadosaan a opama," tig iyan, "ka embadbaden o manga taw siya sa liyawaw na lopa, na ikabinasa niran pen i kaselaan iran a kadosaan iran a kiba niyan a kadosaan. Nginto," tig iyan, "makadtawbat ako pen? Nginto makadtawbat ako pen sa maya den ba i kaselaan iran a kadosaan?" Aya pidtero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan, "Atashhad an la ilaha illallah wa anni rasulullah?" Qala, "Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah." Aya pidtero o Nabi a, "Nginan," tig iyan, "pedsaksi ka sa da a Kadnan a tabiya na so Allah, enggo saki a sinogo ako o Allahu Ta'ala?" Na ngaganggi di kinadtero niyan on sa pedsaksian ko, tig iyan, i da a Kadnan a tabiya so Allah, na endo seka na sinogo ka o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pidtero o Nabi na tig iyan, "Idhan yubaddilukallahu as-sayyi'ata bil yubaddilullahu laka as-sayyi'ata bil hasanat." Kagina, tig iyan, midsaksi ka, na so langon o mawag angka ba anan, tig iyan, na sinambiyan o Allahu Ta'ala sa mapiya. Allahu Akbar. Langon o mawag ba, niya ba hadith a sahih. Langon o mawag ba anan, tig iyan, a nanggalbek angka. Ha? Na langon anan ba na sinambiyan o Allah subhanahu wa ta'ala sa aya nin inisambi a mapiya. Aya nin initondog a tig iyan, "Wa fajrati wa ghadarati." Langon, tig iyan, o nanggola ko, langon o nalalim ko. Ha? Na nginto gaampon bon? Aya pidtero o Nabi na maito bon ba pedsambiyan o Allah subhanahu wa ta'ala so langon o nanggalbek angka oto a mawag sa aya ron i pedsambi o Allah subhanahu wa ta'ala na aya ron i pedsambi na mapiya. Aya nin maana na so mawag na pembaloyin o Allah subhanahu wa ta'ala a mapiya, asal mambo a titho a pedtawbat ka lo kano Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maito, manga losog ko sa tiyang kano agama Islam, madakel i manga galbekan a inibida o Allah subhanahu wa ta'ala siya ba sa olan-olan o Ramadan ba niyan. Ikaisa na kapowasa, aden anto na ngalabit tano a manga hadith. Aya ikadowa, ha? Na so kadtawbat, aya pedtero na kadtawbat, na kambalingan ka kano Allah, kasangkop ka kano Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ikatelo na as-salah, ha? So kadsambayang ngka siya kano niya ba olan-olan o Ramadan. Sipati no man, manga losog ko sa tiyang kano agama Islam. Endo i kalodso na olan-olan o Ramadan, na sipati ni manga masgit, aden oto a taman sa liyo kapeno. Ha? Siya den i sap sa liyo. Sa kadakel a pedsambayang. Masha Allah, balasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid a aya problema, endo i kalok sa olan-olan o Ramadan, na aden anto na lokan mambo so masgit. Ha? Sa aya maana, madakel i pedsambayang. Endo i magaan a mapopos i olan-olan o Ramadan, na aden anto a sakasap bo i gasama. Ha? Na aya pedtero na pedtawbat kano Allah subhanahu wa ta'ala na sa lilid i galbekin. Di kena aya benggolaan sa ipegkontes. Ha? Di kena aya matlob, kena aya kailangan siya kano olan-olan o Ramadan i makapira polo ngka matamat i Qur'an anan. Di kena oto i pedsisigiyan. Aya pedsisigiyan na antaini makatamat sa Qur'an, sa matamat in so Qur'an, sa mapiya i kabatiya nin, pedsabotan in, o di nin kasabotan, ha? Na bangagiyan in, na apiya makaisa ngka bo matamat a aya temo sa nakapira polo nin na tamat a pembatiya sa da, ha? Maana pembatiya bo sa news. Ha? Niya ba i kahanda siya. Niya ba i kahanda na pembatiyaan ka i Qur'an anan. Ha? Na anto kadsambayang oto, tembo ba aden manga sambayang a siya bo ba kanggalbek sa olan-olan o Ramadan. Masiken katawan o. Ha? Ngini sambayang a siya kanggola sa olan-olan o Ramadan. Di kapakay a sambayangan ka aya tabiya siya sa olan-olan o Ramadan. Na langon tano, katawan tano i salatut tarawih. Ha? Nginan, aden sambayang salatut tarawih sa kena siya sa olan-olan o Ramadan? Da. Siya bo inan kano olan-olan o Ramadan. Kagina so manga sambayang siya ba mapiya i balas in kano Allah subhanahu wa ta'ala. Pedtakep-takepen o Allah subhanahu wa ta'ala i balas in. Ha? Na aya problema aden anto, na aya ged bagi importante iyan a kadsambayang sa tarawih. Ha? Aden oto a di, na tabiya bo. Adn a taw a di giyad pakadsambayang sa waqt al-fajr. Aya niyan ba importante a salatut tarawih. Na saboti ka ka so lima timan a wakto na apiya ngin pn i pakaidan ka ron na aya bo masala i balas iyan. Ha? So tarawih na apiya di ka makatarawih a di isomariya sa rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Masala giyad i balas iyan. Ogaid na di isomariya sa rkano o Allah subhanahu wa ta'ala, di ka makatarawih. Ogaid a o di ka makadsambayang sa lima timan a wakto, na da dn pakaidan on ka namba i pagampaganayan a pagkwintaan sa rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Aya dn pagampaganayan a pagkwintaan o Allah subhanahu wa ta'ala kano manosiya, kano oripn iyan, na so sambayang, aya sompat a hadith, na amay ka mapiya i sambayang ngka, na khapakay a mapiya i kadzakat ngka, mapiya i kabowasa ngka, mapiya i kinagagi ngka. Ogaid a amay ka kabinasa i sambayang ngka, na masikn malalagid, kagina namba i paganayan a ibagidsa no Allahu subhanahu wa ta'ala. So sambayang a niya ba i tanda na taw a Muslim. Niya ba i tanda na taw a Muslim na itindg iyan i sambayang. Dipatn o siya sa kabndadalpa. Na katosan ka giyad i taw, katosan ka i dalpa a balasambayang i taw niyan. Ka apiya ngin pn a makiilay ka sa masgit. Ha? Apiya ngin pn a makiilay ka sa masgit. Katosan ka giyad i dalpa a adn Muslim on. Ka apiya ngin pn a adn makatindg roo ba a masgit. Aya pakakowa siya ba na manga losod tano sa tiyan a manga Maranao. Apiya pat ka walay, lima ka walay bo siran na apiya ngin a magapas siran sa makapatindg siran sa masgit. Kagina masla giyad i katagan a masgit. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa kano kinambakwit iyan, na aya dn pagampaganayan a pimbalay niyan a masgit. Ha? Ka so masgit a, anto ba i nabaloy a opisina. Adn pmbitiyalaan na siya pmbitiyalaan sa masgit. Adn pgawingan na siya pgawingan sa masgit. Adn pdsambayangan a minatay na siya pdsambayangan sa masgit. Ha? Amay ka adn manga pmbitiyalaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na siya ibagapas sa masgit. Kagina walay no Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tano bo, aya dn pinakamapiya a dalpa siya sa lopa. Ha? Na so masgit. Aya pinakamapiya a pagobay na masgit, ka aya ngka pagobay na so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ngka pagobay na so walay a pd kano manga walay no Allah subhanahu wa ta'ala. Adn anto, adn manga taw a di miyog a katindgan a masgit i lopa niyan. Ha? Na aya maana na pagitong ka. Ka nano ba i pinakamapiya a dalpa, athar al-ard ala wajhil ard, athar makan ala wajhil ard, na masjidun min masajidillah. Aya dn pinakasoti, pinakamapiya a dalpa siya sa liyawaw na lopa, na masgit o Allah subhanahu wa ta'ala. Na namba i kapd anan a mapiya a galbk, ha? Na so pdalon a kadsambayang. Sakn a aya pdalon a kadsambayang i di ka dn pdaln, di ka dn pdolog. Ogaid a adsambayang ka sa aya ka nggoniyat. Na so namba a sambayang ka na namba i kolimposan. Ngin i kalangan olon. Ha? Opama padsambayangn ka, midsambayang ka ka na namba i lasa kadsambayang ka. Poon i kapiyapiyaan ka ron. Opama pabowasaan ka, pipini ka na niyan ba Ramadan. Ka da dn makatondog a Ramadan ka kaniya dn ba. Ha? Na ngin i kapiyaan iyan. Ha? Ngin i kapiyapiyaan ka ron. Na so taw a masla i paritiyaya niyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Na siya kano kapedsambayang iyan, na aya niyan penggiginawaan a last dn i ntoba a kapedsambayang iyan, sabap ron a gapipiyanan iyan so ntoba a kapedsambayang iyan. Manga losog ko sa tiyang kano agama Islam, itago tano sa ginawa, iniya ba manga timpo tano siya sa doniya, na maana tano bo pedsagad, atawa ka maana tano bo pendales, na aya makaontong a taw na mamakot sekanin kano timpo nin siya sa doniya. Sa aya nin pamakotan na panon i kalilini sa rekanin o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa maaden tano sa maito ba sa kahanda tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maito a makoyog tano kano manga muttaqin, maaden tano kano manga taw. Aya maito a masla i girek iyan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya pedtalon a kakagirek kano Allah subhanahu wa ta'ala na so kanggalbek ngka sa kano langolangon o inisogo nin sa endaw i taman a magaga ngka ron. Ha? Di ka na pemproblema i di ngka magaga. Aden anto a tig ka ikalima rokon a agama Islam a kagagi. Ha? Na poon i manggolawla ko niyan, di ako pakagaga pagagi ka da tamok ko. Di ka pproblimento. Ka di sa rka isomalian o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid a aya kapanamikali, ha? Na so iniwagib sa rka a kagagan ka bon. Ka san ka ba somalian o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ndo dn i kaadn tano sa muttaqin. Na nano ba i kalilintad o kapamilya tano. Nano ba i kalilintad o kandadalpa tano. Nano ba i kalilintad o aya maito kapamagobay tano amingka maadn tano sa pdalon a manga muttaqin. Madakl i manga todolan siya kano nangaona sa rktano a manga taw. Aya ikisa na so todolan kano, siya kano Umar bin Abdul Aziz. A pd skaniyan a mindato siya kano Dawla Umawiya. Siya kano kinandato no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na gona skaniyan makapas, gona skaniyan matay, na aya mindato na so pat kataw a sahaba. Anto ba so bineddoan sa nan ko Al-Khalifa Ar-Rashida. Gona mapopos onto ba na aya mindato na Dawla Umawiya. Sa aya niran kadakl na 37 a mindato. Na pd san ba si Umar bin Abdul Aziz. A katawan tano i todolan kano Umar bin Abdul Aziz. Ha? Mindato skaniyan, sa skaniyan i pinaka nan ko a kawasa. Siya kano labi 30 ba oto. Sabap kano katitho nin, nando sabap kano gilking kano Allah subhanahu wa ta'ala. Adn isa a todolan sa rkaniyan. Isa a gay na pimbisita skaniyan o pagobay nin, atawa pimbisita skaniyan o isa kano manga nan ko a pagali nin. Na gona skaniyan pdsalam a simompat si Umar bin Abdul Aziz. Sa gona makasompat na nagip skaniyan ka siya nin nilay, atawa go makalodp a siya nin nilay kano piso ko isa kano walay nin. Sa siya skaniyan kano kasanangan. Sa mitanggop skaniyan sa malong. Gona so maito na aya pitharo o mimbisita na tig iyan, nginan tig iyan ya Amiral Mu'minin. Da ka tig iyan da bon. Kagina aya na antap a mimbisita so tig iyan ba si pdsakit. Aya pitharo a da bon. Ogaid tig iyan, na nan ko a, baingapan ko tig iyan i kapagkagangon a banggala ko anan a pinipiyan ko. Bagingapan ko i kapagkamalan a banggala ko anan a pinipiyan ko. Na giyangkoto so minidya, sa tig iyan ngin besen i banggala ngka ba anan. Aya nin pitharo tig iyan banggala bo nggo malong. Aya pitharo o minidya na tig iyan, nginan tig iyan, daan sa rako samba. Aya nin pitharo tig iyan, aden tig iyan. So nona tig iyan a timpo a dowa timan i banggala ko. Ogaid tig iyan a na labing den i satiman. Ha? Na labing den i satiman. Aya pitharo on oto ba mimbisita, tig iyan, nginto di mapakay tig iyan a mas kowan a ombalang ka, sa maana sekaniyan i presidente sa namba timpo. Sekaniyan i pegkamal. Na nakadtakotako sekaniyan sa aya nin natharo, na tig iyan, "Wa tilka darul akhirati naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin." Nakadtakotako sekaniyan, taman sa nakatolong sa nakoliyang sekaniyan sa aya nin natharo, ha? Na tig iyan namba so dalpa tig iyan a binaloy o Allah subhanahu wa ta'ala siya kano manga taw a di malini bapolo, nando di malini maminasakan siya sa liyawaw na lopa. Ndo kanito, masiken makagaga mamasa sa langon a mbalangan a banggala, ogaid a di nin benggolan. Ha? Di nin benggolan. Ha? Di nin benggolan. Kagina sekaniyan na nakoyog sekaniyan siya kano manga muttaqin. Madakel a benal i todtolan sa rekaniyan. Aya pa manga ped a manga todtolan sa rekaniyan, na langon a pagopisina sa rekaniyan. Na aya paganpaganay na ibagidsan iyan, na tig iyan pilay na batiya ngka sa Qur'an. Pilay langon ka tig iyan a Qur'an. Ha? Kena aya ibagidsa siya kano pagopisina, ingingalan iyan i kailangan ka sa laki. Ha? Ka aya nin ibagidsa pila tig iyan i nabatiya ngka a Qur'an sa gona a gay. Atawa ka pila i nakalangag ngka a Qur'an. Di kena aya nin ibagidsa i nan kowan a problema. Ha? Na ilay ka man ka amay ka mapiya dato, na apeg o bendatoan a pegkapiya. Aya todtolan sa rekaniyan na sekali na sabotan o manga taw i minatay sekaniyan, na gona pegkanaden o manga alimaw so manga nan kowan a kambing. Ha? Kena sabotan, minatay so Umar bin Abdul Aziz. Kagina so rekaniyan a timpo, Na so manga alimawa di pkhan sanan ko a kambing, aya tabiya so ipjabot bo sanan ko a kanilan sa kinagawasan o rkaniyan a kapagkamal. Madakl a bnar i totholan sa rkaniyan. Adn pn isa a mindato siya sa dawla Abbasiyah. Aya nin ngala si Mansur. Gona skaniyan makasambi na inipatawag iyan so pinakamasla a ulama, pinakamasla a alim. Aya nin ngala si Muqatil bin Sulaiman. Sa aya nin pitharo a tig iyan, pangosiyati ako ngka, kagiya tig iyan sa gona na sakit ni dato. Na ako mba tig iyan kapangosiyati ako ngka ngini makapangosiyat ngka sa raki. Na aya nin pitharo, aya pitharo o alim a si Muqatil i ngala niyan. Na tig iyan ngini i pangosiyat ko sa rka, so nilay ko atawa ka so nakin'g ko. Aya nin pitharo a tig iyan, aya ngka bo ipangosiyat sa raki na so nilay ngka. Aya pitharo ni Muqatil, ha? Na itsapa ko tig iyan sa Allahu Ta'ala i si Umar bin Abdul Aziz na adn sa rkaniyan i 11 a wata. Ha? Adn sa rkaniyan i 11 a wata. Gona skaniyan matay na aya nasama sa rkaniyan a tamok na 18 a dinar. Ha? So 5 ka dinar na inipamasa sa sapot, inipotos sa rkaniyan. Ilay niyo kamiskinan iyan, skaniyan i presidente. Gona matay skaniyan, na aya nin bo nataga ka tamok a 18 a dinar. So 5 ka dinar a inipamasa sa inipotos sa rkaniyan a mapoti. So 4 ka dinar a inipamasa sa lopa a loba skaniyan inilbng. Aya nasama ron na 9 ka dinar. Aya ron bo nasama 9 ka dinar. Aya kadakl a wata niyan na 11. Aya nin maana na aya iran nomo na da makasaot sa 1 ka dinar. Ha? Da makasaot sa 1 ka dinar. Na so tangko tig i Muqatil si Hisham, a pd pn a mindato. Adn pn sa rkaniyan tig iyan i 11 a wata. Gona skaniyan matay, na aya nin natabon tig iyan na 1000 dinar. Aya nin maana 1 milyon. 1 milyon a dinar. 1 milyon a dinar i natabon iyan siya kano manga wata niyan a 11. Ogaid a ngini i mbidayaan iran. Nilay ko tig i Muqatil, adn isa a gaya nilay ko so isa kano wata ni Umar bin Abdul Aziz. Aya nin nomo na da ma-1 dinar. A nakaoma i koda, aya nin kadakl a 100 a koda a linolanan sa kasangkapan a kabnjihad. A inizadaka niyan sa lalan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Inizadaka niyan sa lalan kano Allah subhanahu wa ta'ala. Isa a gay tig iyan a nilay ko i wata ni Hisham bin Abdul Malik a nakaomon sa 1 milyon a dinar. Nilay ko tig iyan siya sa lalan, siya sa lodop a padiyan a pamangni. Ngini i mbidayaan iran oto. Ngini i mbidayaan iran. So madakl i na omon iyan, na aya mimbaloy a miskinan, so pd i na omon iyan, na aya mimbaloy a mapikin pagoyagoyag iyan. Aya niran mbidayaan. Na siya kano kapmbatay ni Umar bin Abdul Aziz, na nakaoma sa rkaniyan i pagali niyan, sa tig iyan ngini wasiya ngka, ngini makapanabontabon ngka kano pamilya ngka. Na aya nin pitharo a tig iyan, aya ko bo iptabon tig iyan na girk kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo a. Aya ko bo tig iyan ipanabontabon sa kaniran na girk kano Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in takunu salihina fa innallaha yatawalla salihin. Ka amay ka maadn siran sa manga salih, manga mapiya, manga magirk kano Allah subhanahu wa ta'ala, na aya man tomiyakap sa kaniran na so Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Amay ka maadn siran sa magirk kano Allah subhanahu wa ta'ala, na aya tomiyakap sa kaniran na so Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka di siran maadn sa magirk sa kano Allah subhanahu wa ta'ala, na di ko galiliniyan, tig i Umar bin Abdul Aziz, i adn matabong ko sa kaniran a kadsabapan a makatabang sa kaniran sa kanggalbk iran sa sopak kano Allah subhanahu wa ta'ala. Ilay niyo man, aya niyan bo initabon a girk kano Allah subhanahu wa ta'ala. Siya sa oriyan a timpo, ha, na siran i mapiya, kagiya aya na marihala sa kaniran na so Allah subhanahu wa ta'ala. Madakl a bnar i totholan siya kano Umar bin Abdul Aziz, aya tano pangnin kano Allah subhanahu wa ta'ala, na so powasa tano na talimaan o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga galbk tano sa kano niya ba olan-olan o Ramadan, na aya maito mapd siya kano timbangan tano a manga mapiya, na ndo pangnin tano kano Allahu ta'ala i makasampay tano pn siya kano manga makatondog a olan-olan o Ramadan, na so kinateren tano kano manga galebek a inisapal o Allah subhanahu wa ta'ala, na malalayon den sa aya maito a di tano den kambalinganan. Siya bo taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, masha Allah. Barasan o Allahu Ta'ala si Sheikh Nuruddin Abdul Samad. Siya konto, aya nin maana na manga mapiya benar a manga bitiyara. Kagina ka maito, na aya samaya ikatondog a program tano na so pinaka-favorite tano, ha? Merienda. Allahu Akbar. Wah. Palo tano mamriparado ka basi kalokalo mo matano bo. Di tano den tingkal siya ko manga ayanan tano. Ka mo matano bo, insha Allahu Ta'ala, ayuda, insha Allah. Na kami to na, wai. Pakapagataw gagalo a manga ina ama tano aya siya ko darpa tano. Mana si Barangay Honorable Chairman Abdul Basit Panasaran, ago giya Barrio Chairman tano siya sa Barrio Malinao. Odi na Barrio Makabiso, Sultan na Kudarat Algarbi. Pakapangani ko oto siran sambon sa gito, Barrio Chairman tano oto siya sa Malinao, sa di na benar makatero, sabap sa malo raragaon, ago di kapiya ginawa niyan. Na tig ko, ya importante, na inigiyan ami ska sa oras, aya nin maana na makambitiara ka, ogaid a skaniyan den i, aya nin maana na mitotod. Ina ka maito na tawagan tano so isa ko manga losod tano sa tiyan a makanggi sa Unshuda Islamiyah. Gagalo a, aya nin maana na merienda tano, na para di tano bolongan. Na makanggi sa Unshuda Islamiyah so isa ko manga losod tano sa tiyan. Matawag ko a giya losod ko na sa tiyan, ari ko na mana si Ustaz Nur Jihad Ragundo, makanggi sa Unshuda Islamiyah. Skaniyan i pagampaganayan a miyakarikoy sa lokes tano aya, makanggi rktano sa Unshuda Islamiyah. Kena tano siya sponsor to geda, iplinalilang tano aya. Wai, ikowa tano bo aya kagiya tomo mani mana so kowan na so merienda tano, na aden a makineg tano manga parabonibonian. Makanggona bon mambo, timbang bon a wasiyat. Ustaz Nur Jihad Ragundo, na kowa ngka den mona merienda na minidaw rka, na iklip ngka bo, ha? Mbalingan ingka bo. Niya a wata, niya a mama na back to back iniya. Skaniyan i kapapantagan chairman o UNIPAD siya sa Sultan Mastura Chapter, si Sheikh Nur Jihad Ragundo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya osto sa maana na peragaw ako ago pembatoken ako. O kena bo sabap sa kaonotan, na piritan siya makasengad. Ogaid na aya tano pamakinegen na so kitotoro o sengal, pangnin tano ko Allahu Ta'ala na makanggay a baragona, nago aya nin maana na kakowayan tano sa pangagi. Manga losod ko sa tiyan, siya kano inged tano. Mamagayon ayon tano langon. Kasaltasal kitano so baraka ganat salkanin ko Kadnan tano a malimo. So Qur'an do so hadith na kapetan tano. Ka inggolalan tano den so kasogoan. Ka namba i loto Kadnan tano a malimo, manga losod ko sa tiyan, na inggolalan tano dn so kasimba sa lekanin a Kadnan a mapolo, ka masampay tano so kasorgan. So Qur'an do so hadith na kapetan tano, ka inggolalan tano dn so kasogoan. Ka namba i loto tano losa gay a maoli ko Kadnan tano a malimo. Manga losod ko sa tiyan, na inggolalan tano dn so kasimba sa lekanin a Kadnan a namaloy, ka masampay tano so kasorgan, ka masampay tano so kasorgan. Wassalam. Masha Allah, masha Allah. Tatak sa poso na. Allahu Akbar. Shukran, Akh Nur Jihad, sii ko oto a mapiya a unshuda Islamiyah. Maka-request tano pn sa sakataw a makanggay rktano sa unshuda Islamiyah, gagalo a di pn kipd a dalm a GSO anan. Oway, ka mbabait akn sa manan i kapanaron, kabagi ko pron na. Na ma-request tano so wata o Bangsamoro, si Akh Khalid Bagwa. Niya a wata back to back ini, amay tomba ano nanto a, amay ka aya mbitiyaran i kapangosiyat na manga mapiya niya manga wata. Na sakataw niya, sakamaito bon. Na pasasengal pn. Na Akh Khalid Bagwa, na kapanganiyan ami ska sa oras a makanggay ka sa unshuda Islamiyah. So, ahlan wa sahlan sa ulama tano aya na katalingoma, kiyalipatan ago magnali, Sheikh Shamsuddin Abdul Aziz. Skaniyan i kapapantagan a munasik o Hay'atu Ulama'il Muslimina bil Philippines sa Sultan Kudarat Garbi. Ndo nan i manga ikhwan anan, manga losod ko na sa tiyan, a na makatalingoma si ki Sir Saad, ndo si ki Sir Mo, ndo si ki Sir Muaz, na ahlan wa sahlan, barasan kano o Allahu Ta'ala. Ndo niya i mudir alongan niya, mudir sii sa Tahfidhil Qur'anil Karim, mana si Sheikh Walid Aba, roo bn iyan ganat sa bongad, na linangwi tano niyan siya. Si ni Rais o Nurus Shabab niya, si Sheikh Ismail Hasan, barasan kano o Allahu Ta'ala ko da no kanderainon siya ko programa o loks tano mana si Sheikh Harun Alempang. Niya so makanggay rktano sa unshuda Islamiyah mana si Khalid Bagwa. Bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ba katig ko ron oto na miyakalipos tano dn. Kamanaya di matawag so ngaran tano, kna ba sangka di tano bo kalipatan a MC tano aya. Pamakinig tano so giya sngal. Di tano bo ktkawan, kagiya ba sngal na aya niyan pakaasal na love song, ogaid na kiyompos tano bo sa sngal a opama na kakowa iyan sa faida, adn a gonagona niyan. Pamakinig tano so giya sngal, ka mas mapiya pn ba ko sngal i Miley Cyrus a When I Look at You. Adn i nakakineg ka siya kano pagltan. Sa mapakawatan ako, panon ako dn o matag ako skano. Da ka man pagogolyan, ka basi di bon maoget, na makambalingan ako, ka pira ginawa niya dn so bagi ko. Makaolyang ako dn ina, da ka sa obay ko. O mawatan kano, oway na mbalingan ako bon. Ina, da ka mangandam, apiya niya ko sa mawatan, oway na indoa ko bo skano langon. Panganay so posong ko sa tadm ko sa lkano. Ogaid na makasabar, ka pira ginawa niya ko sa mawatan. Makaolyang ako dn ama, da ka sa obay ko. O mawatan kano, oway na mbalingan ako bon. Ama, da ka mangandam, apiya niya ko sa mawatan, a pasng ko makandoa skano langon. Ina, bangin so kora ko sa kinarasay ngka sa laki. Mito bon ska ama sa kinapagoyag ngka sa lkami. Makaolyang ako dn ina, da kano siya sa obay ko. O mawatan kano, oway na mbalingan ako bon. Ina, da ka mangandam, apiya niya ko sa mawatan, oway na indoa ko skano langon. Masha Allah, masha Allah. Takbir. Allahu Akbar. Bali, alhamdulillah, oto ba si Akh Khalid Bagwa. Maka-request tano so sakataw ko manga tangpeda, lasi niya, gagalo mambo a di pngkipd i pananan. Ma-request ko a losod ko na sa tiyan, mana si Akh Walid Aba, bilang sla-sla tano dn iyan sa lokes tano niyan, mana si Sheikh Harun Alempang, iyan i maana nan na skaniyan i natolod tano ko niya program. Oway, aya osto na kanggian tano skaniyan sa araga, sabap sa masla skaniyan i panagontaman rktano a manga kangodan. Sheikh Walid Aba, na apiya kon na sa takap bo. Odi na dowa ka takap bo na makanggi ka siya sa onsyoda. So, malo tano bo sa maniya pakakowan ka, adn sa maniya pngatad ni Sheikh Ali Dagandar, kowan, miyamakabotawa. Na katiya si Akh Walid Aba. Skaniyan i kapapantagan a mudir siya sa Tahfidhul Quran, siya sa Markaz Alungan li Tahfidhil Quranil Karim. Aya osto na para kasabotan iyan, tinik sangod, iwa di ako dn psngala. Anak naka. So, o di bo aya margn i maniya YouTube a, bilang ipurmata min sa loks ami a Sheikh Harun Alempang, ago skano dn ba aya madakl ko kiyatini ko giya ba program tano. So, banda kiyataboan man oto a miyakin'g iyan sngal. Ogaid na apiya mababa, na pamakin'gn tano ka bilang adn oto na kakoyan tano sagona. Ipon dn sa mona, taman dn sa imanto. Di dn di pagosain o manga ulama tano sa taw a di magamal, di mamaratiyaya, kalombokan iyan dn so karasayan a mala. Ipoon dn sa mona taman dn sa imanto. Di dn di pagosain o manga ulama tano sa taw a di magamal, di mamaratiyaya, kalombokan iyan dn so karasayan a mala. So kapatay na langon tano ron sagad. So kapatay na di tano kapalagoyan. Langon tano ron sagad sa ingd aya doniya. Giyanan so kaodas a da a kambabalingan. Aya bo a pd ka na sabo sa amal ka sa taw a di magamal, di mamaratiyaya, kalombokan iyan dn so karasayan a mala. Shukran. Masha Allah, masha Allah. Basta pagonot a ba ko kagwapo ba. Oway, di kami bonggid magaway. Kinakamaito na pangarap tano sa kagwapo ka, ya osto, pakaingit i manga taw manga gwapo. Alhamdulillah. Kinakamaito na lapen a tano minta tano, mangintana tano. Aya tano dn aya kitondog na so dn so kababayaan tano ko manga ginawa tano a makineg tano. Miyaka-request skaniyan sa, actually, sii sa programa aya skaniyan i kolimposan. Ogaid na miyaka-request skaniyan i mona ka adn a pngetd niyan a miyamakabokawa. Na maloto mapasang a pngetd nga roo dn sa parang. Na da salakaw aya di tabiya na si Sheikh Ali Dagandar. Skaniyan i kapapantagan a Mushriful Quran, Mushrif Shu'unil Quranil Karim sii sa Muhafadha Iranon. Entire a Iranon na skaniyan i konotan sii ko Quran. Na kapapantagan pn a mudir sii sa Markaz Takwinil Ummah, sii sa Markaz Ibn Taymiyyah. The same time na mudarris pn skaniyan a Markaz Ibn Taymiyyah Al-Islami. Isa pn skaniyan na commander sii ko, amay ka aya mbitiyaran i kami military. Murshid skaniyan sii sa brigade odi na sii sa base command. Na da'i pn skaniyan. Malo niyan mipd sa manis so manis, na taman sa kaito na mipd iyan pn so manis. Falyatafaddal siyadatuhu ma'juran mashkura, Sheikh Ali Dagandar, rka so bagr o microphone. Inipon dn iyan sa kiyambata ron na da dn iyan makala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladhi ja'alal Islama nura wal Qur'ana dustura. Wassalatu wassalamu ala imamil muttaqin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron na ontong a mala nago kori sa mapiya. Giyangkaya oras tano imanto a miyakasenggi tano. Banda langon a kapsimposium tano na makapalo na aya. Sa kemodn sa kamapowas aya. Madakl on aya. Tanda oto sa giyangkaya manga taga Makabiso. Na aya dn a kadaklan iran na mag-Islam. Na pangnin ta ko Allah a giya dn ba i mitaros sa kapakasorga tano langon. na go so langon o manga barangay a miyagati na kena bo saya taw a tomiyalabok na makaprakrag tano sa sorga sa lagid a kiyatimo tano imanto. Amin. Paganay ron na sokoran tano so manga loks tano a pengaden sa giyangkaya lagid aya manga nadwa a pekasabapan sa kapekasageb tano sa ilmo, odi na pekepokaw so andang a katawan tano. Na go sokoran tano so manga goro tano a miyamakadarpa. Aya sabap iyan na aya pemangilayan tano sa okit, andamanaya i makarani tano ko Allah. Giya antap tano saya, da a ped a antap tano, singanin tano, aya tabiya na makarani tano ko Allah, ka go tano kababayaan o Allah. Ka so Allah na rekaniyan so sorga, na para makasold tano ron. Amay ka di tano ron makarani, ka makatangka tano, na margen tano makasorga. Amay ka di tano makarani ko Allah. Apiya so manok, na so maila a manok na margen sebodan, kagiya di pegobay. Langon a maila a manok na margen pakaken. So mambo so manga taw a mawatan ko Allah, ka di siran penateb, di siran penggalebek ko simba ko Allah, pepakarani ko Allah, na mataka siran sa sorga. Lagid oto i maragay ibarat iyan na so manok a maila. Sabap sa giyangkaya makempet a oras tano na madakel pen aya pipikiren tano a petero. Na aya pemagosayin aken rekano on na giyangkaya dowa timan a sarat a okit a katarima ko amal tano. Basta di tano saya makaokit, na da, apiya kala a simba tano ko Allah na di ketarima. Paol, paol. Basta di saya makaokit. Aya ka sinabota. So, kailangan na importante a kasabotan tano aya piyapiya, ka para makakontodo so manga amal tano. So Ibn Qayyim rahimahullah na pitero iyan. Tig iyan a, "Innallaha ja'ala al-ikhlasa wal mutaba'ata sababan li qabulil a'mal." Saben-sabenar a so Allah na biyaloy niyan so kapagikhlas, na go so pitero a mutaba'ah. Aya maana niyan na so galebek tano na makasongkad, makaonot ko lagid o kiyanggalebek on o Rasul. A giyoto i kasabapan sa katarima o Allah ko manga galebek tano. Sa maoto, na aya paganpaganay a kasangkapan tano sa kapagabal tano iyan a kapagikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Kapagikhlas. Ana murid akn na lomiyalag sa parang, ha? Ha, kapagikhlas. Di tarima so manga galebek tano aya tabiya na makapagikhlas tano. So, apiya kala a amal tano, di katarima. Antonaa i pitharo o kapagikhlas? Okay. Madakl a kiya-define on o manga ulama. Paganay ron, so kiya-define o Sahl bin Abdullah, tig iyan a al-ikhlasu an yakuna sukunul abdi wa harakatuhu lillah. Maadn so kapapatana o taw, nago so kaokaog iyan, tabd-tabd iyan a para ko Allah. Aya maana niyan na magisan i papatana ka, giya kagagalebekan, apiya antonaa i galebek ka, na maadn sa makakoneksyon ka ko Allah. Ba tabiya langon so manga simba ko Allah. Kagiya amay ka so langon o galebek ka na di makakoneksyon, di makapasod ko ikasosoat o Allah na di katarima. Lagid a minlay anan a korinti a. Basta di tano san makakonek, na giya manga earphone aya di ba iptbd. Giya microphone aya di ba iptbd. Ka miyadi sa line, da makakonek. Na lagid ba na, basta so amal tano ka di makakonek sii ko Allah, di tano maikhlas, ba nggalebek sa para ko Allah, na apiya kadakl a manga appliances tano, di tbd, di tbd. Di tbd. So, di katagoan sa bali. Al-mukhlisu huwa alladhi ya'malu wa la yuhibbu an yahmadahun nas. Aya taw a magikhlas, na skaniyan so taw a giyanan galebek so galebek, sa kna ba niyan kailangan i pamantogn ko galebek iyan. Pamantogn. Aya maana, pangoyatan pn. Pangoyatan. Ka so taw a magikhlas ko galebek, na magisan i adn a pd iyan, da a pd iyan, maisa, madowa skaniyan, na mitataros dn so galebek iyan. Way, mitataros dn. O da ka ma-decommissioning sa timpo imanto ka da ka pn raota, na itataros ka dn so manga plalompongan tano, ha. Kna ba magodo ka tig a, siran bo i miyaona. Apiya so oran na pakatondotondog na. Da ka makowa a madaris sa giyangkaya 2,000 a miyapili. Na nanayaw angka dn so rka on. Ka kna ba mambo giyanan i kahanda ngka a tito. Aya kahanda ngka na kababayaan ka o Allah na go makasorga ka. Ha, giyoto ba i magiikhlas. Kna ba nggnk, kna ba trg. Sii ko galbk iyan, kna ba magontod. Kna ba magondog. Ka da pipikirn iyan ko galbk iyan, aya tabiya na lillah. Wa lillah. Apiya so Nabi Muhammad na siyogo o Allah sa magiikhlas. Pitharo o Allah ko Nabi Muhammad, "Fa'budillaha mukhlishan lahuddin." Pagikhlas ka Muhammad, nggalbk ka sa galbk a para ko Allah, sa mo ikhlas sii ko agama niyan. Ikhlas. Maikhlas. Apiya so Rasul, na piyaliyogat tano o Allah sa magikhlas skaniyan. Magikhlas. Na aya pn i kadodonay bo. Oway. Giyangkanan a kapagikhlas na aya hokoman iyan na wajib. Wajib. Sangkoto a datar a kiyatharo o Allah sa fa'budillaha mukhlishan lahuddin. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Paliyogat so kapagikhlas. Ngkaino oto kapaliyogat? Ngkaino oto? Ilay man, adn a tlo kataw a manga mama a pkaoma sa alongan a maori a manga ala i miyapagamal a simba ko Allah. Manga ppnd, a kaoto si maporo ka na kadiyali. Sangita, bisa sangita. Wah. Tlo ka klasi, tlo ka klasi a manga ppnd, manga babagr a simba a ipkanaraka o taw o di pagikhlas. Makaoma sa alongan a maori na adn a manga taw a pmakaoma, paganay a pkaoma roo na qari'ul Qur'an, pababatiya sa Qur'an. Pababatiya. Sii ko manga sahaba na ino pn matharo a qari ka alim. Ino pn matharo a pababatiya ka aya maana alim. Mataw, mataw. Bali makaoma sa alongan a maori na zakat sa balas, kobra. Wah. Ya Allah na sakn na tinigra ka so torog, sa para bo sa mabatiya ngka so Qur'an. Antonaa i tharo o Allah, kadhabta. Bokeg ka. Qara'tal Qur'ana liyuqala annaka qari. Biyatiya ka so Qur'an, asar bo na mabantog ka. Asar bo na matharo o manga taw a pababatiya ka. Pababatiya. Na paki ko Allah ko manga malaikat, na kaptan sa giyangkaya palo niyan, na isombo ko naraka, aya pakaonaan na so paras iyan. Isowa sa manok. Ona na so paras iyan. Ilay niyo ka kabatiya sa Qur'an. Kabatiya sa Qur'an. Aya pn a miyaaloy na oman i satiman a harap na satiman a hasana, 10 a hasana. Na ino oto ka miyakanaraka? Na bi'adamil ikhlas. Kaya da ikhlas on. Inipakanaraka iyan bn so amal iyan a mapiya. Kabatiya sa Qur'an. Ala, kabatiya sa Qur'an. Miyakanaraka. Antonaa i sabap iyan? Da ikhlas on. Ikadowa, a miyaaloy o Rasulullah sallam, manga ppnd, manga ppnd a simba a ipkanaraka bn o taw. Ala, kaola na malimo, pananadka. Pananadka. Mapasang i kapanadka. Way. Na kobra, so ko Allah Ta'ala ko sa balas. Na tig o Allah Ta'ala, kadhabta. Bokeg ka. Liyuqala annaka karim. Aya maana kiyapanadka ngka na asar bo na kabtowan ka sa malimo, maginawa, masakaw. Na takino bo sii ka, kna ba ikhlas. Ilay man, kasadka. Kasadka, na ipakanaraka o taw. Ala, kasadka. Kaya oto na kagiya sipiyat so poso iyan ka kna ba ikhlas. Kna ba lillah. Ikatlo a pkaoma na al-mujahid. Manga mata, mama a miprang, miyakimbonoa sa lalan ko Allah. Taman sa miyasahid on man. Miyasahid on. Tomiyo on a rogo iyan. Kaya di man makabaling a miyaropet. Mabaling. Na, sikat sa balas. Sikat sa balas. Na makaoma ko Allah, a tig iyan, ya Allah, na miyasahid ako man ka para ko agama ngka. Tig o Allah Ta'ala, kadhabta, bokeg ka. Ka liyuqala annaka jari, annaka shuja'. Bokeg ka, ka aya kiyapakimbonoa ka, aya kiyanjihad ka, na asar on na matharo a tigas ka, mawaraw ka, fighter ka. Pakiposing o Allah ko naraka. Na roo ngka dn karangan a manga ala a simba ka kabatiya sa Qur'an, kasadka, kanjihad sa taman sa roo miyaropet, na inipakanaraka iyan sabap sa da pagikhlas. Kailangan rktano ko gitano kapowasa. Ilay man, kagagabi na di tano kn. Na kararamagan man na kataya tano man, pamakinig sa wasiyat. Na di tano kna ipakatorog a pzol tano, taman sa sobo. Sa olan imanto. Na amay ka di maikhlas, na kano bo niyan ka aya miyakowa ngka na gotem, ago kawaw, ago kaor, khapakay pen a kapetang a sakit. Ka di nga di mimbokay. Na sii pen sa naraka, na pekanaraka, alongan a mori, na pekanaraka ka pen. So miyalapis ka. Miyagotem ka sa doniya, miyakanaraka ka. Antonaa i sabap iyan, da ka pagikhlas. Aya kiyapowasa ngka, na tig ka aya popowasa ko ka para di tano mabisto, a sekitano bo i petindegen a apoy, oman mapita. Na amay ka giyoto i niyat ka, na peligro ka. Peligro ka, critical ka, paniyap ka. Giyangkanan a kapagikhlas, na aden a manga onga niyan, hunaka thamarat, aden a manga thamarat iyan, manga onga niyan. Paganay ron a onga a kapagikhlas anan, na al-ikhlasu yunajjika min idlali shaytan. So kapagikhlas na kadipinsa ka niyan ko manga kapendadag o manga shaytan sii ko manosiya. Di ka kadadag, di ka kawaswasatan a shaytan. Di ka kawaswasan a shaytan. Aya pitharo a kawaswasan a shaytan, na di ka kekeri a shaytan sa kanggalebek sa marata. Oway. Langon a giyangkaya manga taw, sekano ba aya sa kasangoran ko aya, ago giya katalikodan ko aya, apiya pen manga ustad. Ago giya tambaraya saya, ago giya taw saya, kaoto na miyaolog. Sekano ba aya sa saonaan, ago giya manga ustad aya, ago tampar saya, tampar saya, o ba di pen a taw saya di dalem a lopa. Na tano-tano di dong, ka sadn sa di on magikhlas na khakowa a shaytan. Sadn sa di tano magikhlas na taman raken a pangosiyat rekano. Na basta di tano ba magikhlas, na khagaga tano khamping a shaytan sa kadadag tano. Antonaa i pitharo o Allah? Qala, pitharo o Iblis ko kapasadan iran ko Allah, "Fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin." Pitharo o Iblis ko Allah, agreement a pipasadan iran ko Allahu Ta'ala. Sabap sa kaporo ka ya Allah. Aya kiyapangni o Allahu Ta'ala, Iblis ko Allahu Ta'ala, piyangni niyan on aya. Na kagiya mambo a giyaya so miyatard. Aya maana miyatard na di den makasorga so Iblis. Di den makasorga, ka miyakanggalebek sa sopak. Na sabap a tig iyan, ya Allah, ko sakn aya mambo na miyapatot raken so morka ka, ka pitharo o Allahu Ta'ala, "Wa inna alai la'nati." Ha? "Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin." Miyapatot den so morka ko rka, tig o Allah, sa kabangkit sa doniya. Na pitharo mambo o kowan, Iblis, a tig iyan a, sabap ko kaporo ka ya Allah, na dadagen aken den, dadagen aken. Pangosiin aken den, khampingan aken den. Sa a giyangkaya langon a manga taw, manga omat o Rasul. Ajma'in, sa entire, wata lokes, dato, di dato, ulama, solotan, di solotan. Langon siran den. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Aya bo a di aken a tig iyan magaga, khamping, madadag, na so magiikhlas. Na sekano ba aya, na go giya manga saya, go taman raken ba aya, basta di tano magiikhlas, da den a khakowa tano a shaytan. Pakalipowasen tano o Allah, ikalimo tano o Allah, di tano madadag a shaytan. Aya sabotan. Agreement anan, agreement. O shaytan ago so Iblis ago so Allah. Agreement. O Iblis ago so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa sadn sa di magikhlas, na di matarima so amal iyan, na go magawii pen, kakhampingan pen a shaytan. Ikadowa a onga a kapagikhlas saya ko galebek, saya kapenggalebek on na lillah. Lillah. Sa maana niyan na giyangkaya kiyasong tano saya, na o da tano makapagikhlas sa kiyawa tano sa walay. Kaya giya man angkaya pembantay na madakel man i ikhlas iyan a pembantay. Ka adn a aya niyan saya songon na pengoreksyon. Wa, tig iyan a giyangkoto a kowan a, kiyoto dro a. Adn a ba kiran malo mapoti-poti. Giyanan i manga ana, manga pre, lagid o ini teknik iyan. Wa, pakaninta, da saya ron. No, ay, bo pedi. Na. Na, o da makapagikhlas. Na, khapakay a bago niyan so niyat iyan sa kiyangay niyan saya. Katawan iyo, aya mbilangan o Allah na langon o sangkad tano sa kawanan, na kiporo so pangkatan tano. Na langon o sangkad tano a biwang, na iplalas, inggagas, ipagonab sa dosa ko kiyasong tano saya. Amay ka miyagikhlas tano. Wa. Na mikalbolbod oto ka da dn a kapital iyan. Salingan ka bo so niyat ka. Da dn a manga por, mapamila pn pn sa pag-ikhlas kano. Ka niyat bo a psiling. Na. Ikadowa a onga a kapag-ikhlas iyan, na al-ikhlasu yutahhiru qalbak min al-hiqdi wal ghil wal khiyana. So kapag-ikhlas, na kalompiyo niyan, kalompiyo, kasoti niyan so poso sa kadaon so kapakatipo, kadengki, katraidor, kasalimbot, kaambog. Ka ba na miyailay ka mag-ikhlas a traidor? Na, o, na mag-ikhlas. Na tangakal. Mag-ikhlas, na tangakal sa kakilo. Di tomasakal a sa dagola. Na, oto na kaon. Sikreto aya a ipkapiya parangay. Kapag-ikhlas, na sikreto a ipkapiya parangay, da dn a kapital iyan. Da dn a kapital iyan. Kna ba datar o kamimbro sa Dixon, kamimbro sa Baita Plus, ano pn a manga kawayadan ka, na giyanan da dn. Na ipkapiya kowan. Oway. Kalompiyo niyan, kasoti niyan so poso. Na amay ka masoti a giyangkaya poso tano, na ptarimaa dn ba oto sa langon o kasogoan o Allahu Ta'ala. Amay ka di masoti so poso, ka di malompiyo, na aya maana niyan na peligro so taw ka di tarimaa sa wasiyat. Wasiyat. Ikatlo a resulta, onga, rarad, kapiya, paja a giyangkaya kapag-ikhlas, na al-ikhlasu tariqun nasr. So kapag-ikhlas ko Allah, na lalan sa kapakataban, lalan sa kapaka-liberate, lalan sa kapaka-independent a giyangkaya kapag-ikhlas. Adn a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a miyapanotol o Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Mataan-mataan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, sabnar a tabangan o Allah so giyangkaya pagtaw a omat o Muhammad sabap ko pangni o manga malobay kiran. Na go tabangan siran o Allah sabap ko doa iran. Na tabangan siran o Allah sabap ko kapag-ikhlas iran. O kabaya tano a makala so limo o Allah rktano, na pakabagr tano so kapag-ikhlas tano. Na opama ka aya tano kabaya na songkang bangking, na di ka pag-ikhlas. Di ka pag-ikhlas. Ikadowa oto, giyoto i manga onga niyan, madakl a onga niyan, madakl. Ya, madakl. Ikadowa oto a kaptarimaa so ko amal tano, giyangkaya manga powasa tano. Aya bo a katawan tano a pakabatal sa powasa na kakan, kainom. Madakl a pn a pd anan, paingisa kano bo. Ka madakl a pn a pd anan. Ikadowa a shartu athani, ikadowa a sarat a kakhatarima o amal tano na al-muwafaqatu lish-shar'. Makaayon so galbk tano sii ko kokoman o agama tano a agama Islam. Katawan iyo a agama tano a agama Islam na langolangowan na pisoldan iyan. Taman sa kapagtot na pisoldan o agama Islam. Taman sa kapagtot. Antonaa i kokoman iyan? Na antonaa i kokoman a kapagtot? Min mubtilatil wudu. Pd sa pakabatal sa abdas. Na aya pn i kapowasa, aya pn i kandagang, aya pn i kanggobirno, aya pn i kapagotanga, aya pn i, taman sa kapagtot na soldan iyan. Adn a manga taw a paganay o mimbitiyarai, tig agama Islam anan iyan, saya bo sa kasambayang, kazakat, kapowasa, tig ko. Giyanan so sabot ka on. Giyanan so rk on a kiyasabota. Ka agama Islam anan da a satiman bo a bitiyara sa doniya a da niyan soldi. Da, da, da. So sabot sa Qur'an iyan, da man a question on, da. Da question. Opama ka kasabot a pipiya Qur'an iyan. Ilay na manga ulama iyan, da question. Kaya katawan iran. Oway, so masok kbrg, na anda gna kbrg. Na, na. Mabrg dn ba? Aya pitharo o Allah, kailangan a makaayon. Makaayon so pinggalbk tano. Antonaa i okit a kapakaayon o pinggalbk tano? Na makala rktano so ilmo. Pd on ba aya giya ka-seminar ba aya? Pd on ba aya? Pd aya sa wasila. Pitharo o Allah sa Qur'an, na tig iyan a, "Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih." Katawan a mataan a tig o Allah, katawan so lalan akn, katawan so okit akn. Antonaa i lalan o Allah? Giyanan so Islam, giyanan so Qur'an. Mustaqima, matito a okit. Da dn a ba on kasisindikato, kapamagakala. Da. Fattabi'u, onoti niyo. Onoti niyo. Kna ba bo a kaptndong kami nga magati sa seminar. Makaliyo ka roo mana da, katii ka dn saya si Ustadz Harun. Kna ba giyoto. Pzambayang i taw na kna ba di matbo. O adn man a sambayang sa di matbo na giya manga ustadz aya. Ka madakl sii na simba iran. Isa na so Rasulullah khapakay a di matbo. Na da magaga sa di matbo na ska i pkhagaga on. O aya bo a kapakanar ka na oman di matbo. Makatigr ka. Aya bo a kainom ka na di matbo. Giyoto bo i kakan ka. Di matbo. Na ba dn makala ka komplin ka. Katharo a tig o Allah so lalan akn a so Islam a matito. Fattabi'u, na onoti niyo. Di ka pgira kostim-kostim pn, ustadz, khapakay giya, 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 ustadz, ino giya. Ino ini siya ko ki ustadz oto na khapakay na siya rka na di khapakay, kaya mo na pangilay ka na mapakay. Giyoto i pamangilay ka. Na aya mambo ki siya rka na ustadz a. Apiya so ngaran iyan di niyan kisorat. Fattabi'u, onoti niyo. Wala tattabi'us subul. Oba niyo onoti so manga pd a manga okit, manga lalan. Agama Islam imanto na labi 3,000 agama imanto sa doniya. Pkhapatd dn sa manaya 4,000 a kadakl iyan. Ba da kna bo. Kna bo. Ikadakdakl a agama. Mikadakdakl a okit. Wala tattabi'us subul, oba niyo onoti so manga pd a manga lalan, fatafarraqa bikum an sabilih, ka mablag kano niyan saya ko lalan o Allah. Mablag kano niyan. Ibarat na saya kano psong na roo kano makasong. Mablag kano, ma-lost thread. Labi ba pn o ka-lost thread, na sipot a pd a lagid o sipot a pd a kapamasa. Na o pn saya ka ma-lost thread sa agama Islam aya. Dowa ngka niyan. Ka kna aya matag sipot. Ha? Aya pandoan rktano o Qur'an, aya pagonotan tano na Qur'an. Aya pagonotan na Qur'an. Saya pn sa kapowasa na manga loks a tig iran na mbida so, aya dn a tig iran a kaonotan ami na so andang, so andang a kpit. Giya rkano na tig iran manga ustadz a bago. Astagfirullahal azim. Giya ba i andang na giya kpit o Rasul. Ka siya po ka na go pn miyatay, ka da pn ma-200 ragon, na so Rasul a miyakalabi dn sa 1,000 ragon, giya patay niyan. Giya ba i andang. Tig iran ustadz, bago a rkano anan. Kna ba bago, ka miyakalabi sa 1,000 ragon dn. Giyanan a rkano a da pn, kaoto ko so lbng iyan po ka. Allahu Akbar. Na aya prilaan o Allah so manga loks tano ka di iran katawan. Aya di prilaan o Allah na so manga taw imanto a da dn a ko kpit iyan. Ka di dn kalawanan. Inonta na kna ba niyan rka sorga. Aya pitharo pn o Allah na tig iyan a wattabi'un nur.